Forensik IB2. Ya. Nah, ini juara semua ini tim Forensik IB2 ini. Ya, ini. Ya. Ini. Ini. Hah? Udah diangkat, eh? Udah diangkat, eh? Tenda biru. Betul. Nah, ini kita rekam. Ya. Ini pas ke Kasim? Nyampak ape wong? Ini, Mong, apa ni, Mong? Ni. Ai, ini. Ini baju hitam ini dari forensik Mabes Polri. Hasim, namanya Hasim Nurdin. Ya. Di grup, Pak, grup. Iyo, biar tahu. Ini nih gara-gara Amir ini yang kita susah. Lah tebusuk, mayatnyo lah tebusuk. Tapi ya. Masuklah, Wak, Wak, Wak. Dalam, Wak, dalam. Dia dapat jingok, kan? Jingok bae, dak apo-apo. Ada Yudo, kan? Ada Yudo juga. Iyo, bambu ni. Nah, atau busuk bambunyo. Put, keluarkelah galo, Put, awo dio, Put. Iyo, ada Yudo. Nah, ada Yudo. Mayat tebusuk, tebusuk. Ninggal nian sudah, Yan? Hah? Ninggal nian? Eh. Asli A1. Satu lah. Mano? Lapor lah gitu. Dibuka pintu. Dibuka tadi. Mano? Mano? Dalam, kan? Iyo. Dalam kamar itu, Zat. Boh, lah busuk, eh. Oh, tu di tok dulu. Ini. Ridwan. Mano? Ridwan. Oh, iyo, iyo. Oh, mirip kan. Anak siapa? Apa ini? Ini itu. Ya. Di TKP tempat mayat. Hapus lah, kagak. Double the pool. Nah, sudah masuk ke dalam. Ah, tu. Ah, jingok, ah, jingok mayatnyo. Nah, yang mana? Putnyo apo dah? Kan lapor kate pulo, Wan.